Hola, bienvenidos a un nuevo video. Hoy vamos a estar jugando Bake Legends. Hoy vamos a conseguir un avión. Bueno, en la anterior parte quedamos con este auto. Vamos a montarnos. Oh. Ok. ¿Hemos esto? No, fuimos. Vamos, ¿qué hacemos? ¿Qué podríamos? ¡Dios! Amigo, qué auto, ¿no? Está muy bonito. Okay, vamos a ver esto. Pero, ¿te lo puedes frenar? Es que corre muchísimo. Hasta, creo que hasta de reversa. No, amigo, no, mejor me voy que me están humillando. Pi. Bueno, ahora lo primero que vamos a hacer es ver cuánto vale un avión. Y me meto al de botes. Es que soy como retrasadinho, ¿no? Listo. Ay, Dios mío, bendito. Dios, esto vale. ¿Es en serio, amigo? Nah, bueno. Bueno, vamos a tener que hacer bastantes carreritas. Nos montamos. Amigo, traspasé el mapa y luego me monté el auto. Qué bendición. Ok, vámonos en mi auteco. Dios, qué hermoso mi auto, ¿no? Me costó bastante, vale 262,000 pesos colombianos, que soy de Colombia. Que me pagan muchísimo en esta. Me pagan mucho en esta carrera, amigo. Esta versión, sí, de circuito. Muy bien. Win. Musiquita. Ok, no fuimos. Creo que con este carro debería hacerlo rápido, ¿no? ¡Woohoo! ¡Vamos! ¡Qué divertido! ¡Miau! De rapiño. Vamos. De rapiño. ¡Ey! Papá. Like si les gusta el alerón que le puse a mi auto. Me fui al carajo. Es que este carro corre mucho. Bueno, pero es que también se me está bugueando. Ayuda que no veo. Listo. Está bien. Otro derrape. Otro derrape. Diablo, loco, ¿verdad que esto no acaba? Ya apenas vamos en la primera vuelta. Ok. ¿Qué? Di la vuelta completa. Ok, vamos. Vamos. De rapiño. Seguimos. Ok, vale. En el capítulo anterior hice una carrera pensando que estaba solo y resulta que quedé primeras contra otros participantes que ni siquiera sabía que estaban jugando porque son malísimos. Eran unos coches bastante malos, los dejé atrás por muchísimo. Por unos 20 segundos les gané. Ok, está bien. ¿Te imaginas que sean suscriptores míos? No, amigo. Pobres. Ok, bueno. Vamos. Para los que quieran jugar conmigo, mi usuario se llama Felix-Cater. Ahí lo pueden ver. Me gané bastante platita, ¿no? Ok, unos 14,000. Bueno, a ver cuál podríamos hacer. Carrera del desierto. Ok, está bien. Podríamos hacerla. Ok. Bueno, aquí estoy con Mama Félix. Saluda, Mama Félix. Hola. Ella también juega. ¡Ay! Ve, aquí no tengo ni que hacer el botón de derrape porque esto ya derrapa solo. Ay, no, Dios mío. Dios, que derrape, amigo. No, amigo. Ay, ¿por qué desapareció este sapo? Por eso es que no me han dado el carnet de conducción. Bueno, esto no lo hagan, niños. ¡Ay! La rampiña.
¡Uh! Ok, por eso no me han dado el carnet de conducir, porque soy un loco de miércoles. Gané. Oh, me dieron unos... exactamente 7,000 pesos. Ok. ¿Verdad que podrían...? Vamos a hacer la de la ciudad, que está bien buena. Van a ver la de la ciudad, que está bien buenísima. ¡Uy! Piri, piri, pipi. ¿Ya? Sí, ya. Oh, tengo una técnica para ganar dinero. Ya sé qué puedo hacer. Voy a terminar esta carrera. Y luego les muestro la técnica. Claro, ¿qué es esta carrera? ¡Ah! Me metí a la que no era. Es que soy bien pendejo, ¿no? Ok. Bueno, soy bien pendejo, me metí a la que no era. Pero bueno, no importa. ¡Woohoo! ¡Qué divertido! ¡Nia, nia! ¡Ah! Bro, esto derrapa mucho. Bien. Cuidado. Bien. Muy bien. Para los que no sepan, esta es la parte 3. Vayan a ver las otras 2 partes en mi canal. Ok. Vamos. Vamos. Primera vueltita. ¡Ah! Me pasé. Ok, me tengo que volver devolviéndome. Hey. No, pues ni modo que avanzando, bro. Ok. 10. Yo 64%. Muy bien. Está increíble. Esta carrera está muy divertida. Y más con ese auto, llego facilísimo. Dios, qué derrape. Pero me devolví. No me puedo salir de la carretera porque si no derrapa mucho. ¿Sí ven? ¡Ey! Pero bueno, ¿qué haces? Se me googleó. Oh, bien. Está bueno. Bien. Ay. Termino. Después de esto. Listo. Muy bien. Ya tengo 67,000. Es que estoy bien pendejo. Ahora sí me salgo. Tengo que vender la motito. Pero es que si me dejas venderla, por favor. Pero, amigo, que... Muy bien. ¿Cómo que 19,000? Ok, vamos a venderla. Ya tengo 86,000. Faltarían 14,000 pesos. Ok, bien. Vamos, a ver, ¿qué carrera iríamos a la fija? Bueno, la que le iba a mostrar. Vamos a completarla, ya vuelvo. En un momento. Ayuda. Se movió. Diablo. Bueno, voy a completarla, ya vengo. Bueno, aquí ya tengo la plata. Jugué esa carrera, es muy larga. Ahora, el momento más esperado del video, que va a estar en el título. Ahora, a comprarnos el maldito avión. Estamos listos. ¿De qué color lo podría poner? Naranja, amarillo. No, amigo, que queda feo. Ok, vamos a ponerlo blanquito. Y vamos a decorarlo con unas pieles. ¡Ah, unos golpeciños! ¡Oh! Mira, ya debería... A ver, no, pero... ¡Ah! ¡Ayuda! Listo, muy bien, por fin. Tengo mi avioncín. No sé cómo manejarlo, la verdad, pero bueno. ¡Ay, ayuda! ¡Ah! ¡Me muero! ¿Qué es esto? ¿Cómo se maneja esta cochinada? Oh. No, amigo. Oh. No, this is fuck. ¡Ah! Cuidado. No, amigo, returbio. Oh. Momento más esperado del video. Vamos a caer en picadillo. Advertencia, perdón. No.
Ay, menos mal. ¡Hey! ¿Qué haces? Bro, this is fuck. Vamos con mi amigo. ¡Hey! Bueno. Vamos a modificarlo. Vamos con mi avioncín. Modificarlo. ¿Qué? No, amigo. Ok, vamos a modificarlo. Aircraft. Muy bien. No, amigo. ¡Ah! Que me voy. Dios, que me voy. Ok, vamos a... Pero coño, frena. ¿Cómo lo mejoro aquí? Ok, vamos. No, amigo. ¡Ah! ¡Ayuda! ¿Cómo es esta cochina? ¡Wey! No me ahogué. ¡Wey! ¡Ayuda! ¿Dónde es? ¡Ah! Mira. ¡Qué pendejo yo! Está bien. Ok, vamos. No, bro. This is fuck. Ok, vamos a personalizarlo. Oh, pieles. Vamos a ponerle unas cuantitas pieles. Diablo. ¿Cómo quedaría con este? Increíble. Está facherito. ¿Cómo quedaría con este? Vamos a dejarlo. No, quítate. Vamos a dejarlo con este. Me gusta, está bien. Está bien bonito. Vamos a probarlo un rato. Dios. No, amigo. Amigo, qué divertido. Mamá, estoy manejando un avión. Vamos a hacer un trucazo. No, no me da, creo. No, no me da. Vamos a montarnos a ese edificio. No, amigo. ¡Ah! Amigo. ¡No! ¡Sí! ¿Qué? Soy buenísimo, bro. Soy increíblemente. No, amigo. ¿Cómo acabo de hacer eso, no? Vamos a montar... No, no se puede montar con él. ¡Ayuda! ¡Ayuda! No, ¿cómo me monto ahora? Ok. Divertido. Bro, ¿por qué soy tan enano? Vamos a intentar dejarlo allí arriba. Fuck. ¿Qué? Dios, amigo. ¿Qué haces? ¡Ah! ¡Ayuda! ¡Ayuda! Coño, híjalo, ¿pero qué tú qué haces? ¿Por qué vas por abajo? ¿Qué? ¡Eh! ¡No, amigo! ¡Ah! ¡Ayuda! Bro. Oh, ok. Ok, con este bug. ¿Qué hago con este bug? Bueno, con este bug épico, si acaba el video, like si quieren que haga otra parte consiguiendo más autos. ¡Chao!